Good morning. Good morning. Good afternoon. Good afternoon, guys. Pasensya first live namin. Ngayon, gagawa kami ng challenge. Bato-bato pick. Bato-bato pick kami hanggang 10. Tingnan natin sino mananalo. Pag talo, Hindi, wala ganyan. Sige, joke. sino mananalo sa aming dalawa? Bato-bato pick challenge. Hindi. Kung sino nanalo, yun yung maganda. Kung sino natalo, yun yung maganda. Sige daw, yun daw. Sige. Grabe naman. Sige. Bato, pick. Bato, pick. One point. One pangit point. Okay. Bato, pick. Bato, pick. Hanggang ilan to? Hanggang 5? 10. 1 on. Sakit. There. Please na. Bato, pick. Bato, pick. Uy, mas gumanda na ako. Ay, grabe siya. Uy, ang good. Sige. Pagkapo ng sisi na. Sige na. Okay. Kasi wala ng paganda na yan. Sige na. Tagal. Let's go, bato, Bato, pick. Let's go. Again. 3, 1. Bato, pick. Sige. Tala mo na ka. Bato, pick. Ay! 3 all na. Sige. Bato, pick. Alam ko inisip mo bato. Bato, pick. Bato, pick. Bato, pick. Aliyin ko sana kami mo. Bato, pick. 5. Bato, pick. Bato, pick. Bato, pick. 6. Bato, pick. 7. Bato, pick. 8 na? Ako panalo nun? Sige. Hindi na dali. Bato. Para makita nila. Bato, pick. Bato, pick. Pick. Ilan na? 6. Sige. Bato, pick. Bato, pick. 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 9 pa. May isa pa. May chance pa. Sige. Ayoko. Sige na, bato. Dali na. Bilis. Panalo na ako pag Ayoko. Sige na, 6. Bato. Hindi ka panalo. Talo ka pa. Bato. Pick. Bato, pick. Pick. 7. Ay, Bato, pick. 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 Bato. Panalo na ako. Kiss na. Kiss na. Thank you guys. At ako ang nanalo. Anong score mo? 7. Kunti pa. Kasi next time mag-live tayo. Thank you guys. Ako panalo. Ako daw maganda.